Lähme nyt edes järgmisosaga. Ja järgmine osa me hakkame nyt käsitlema ja loodame päris peensuseni ka see usu teema üldse. Ma arvan, et jälle, sa võid olla rajatud selles, et Jumal tahab seda sinule, aga sageli neile, kes on rohkem õpetatud, see asi jääb, ütleme, nagu nad on veendunud sellest, aga kudagi viisi, mis toimub on, et see asi jääb, see nõrk lüli või kus see nagu see side jääb kudagi poolikuks. On just see koht, et kuidas vastu võtta ja seista. Või mis juhtub, kui see seismise periood osutub olema natukene pikk ja siis mõni inimene ta kaotab oma julguse selle koha pealt, siis lased lahti. So me tahame tegeleda selle asjaga nüüd. Esmalt Jumal, mis puudutab tema oma enda sõna, ta on ustav, ta on tõeline. Ilmutusraamatus ka, ta seletab ennast, kui tema, üks tema nimedest, see, kes sõitis selle hobuse seljas, 19 peatükk ilmutusraamatus, ta on ustav ja tõeline. See on tema nimi. Tema sõna on samamoodi ustav ja tõeline. Täies ustavuses ta on annu oma sõna. See sõna on nii ustav. See absoluutselt ei vea keegi alt. See on üks kindlam kalju kui ükski asi, mis on üldse eksistentsis olemas. Kas olevas maailmas, minevikus, edaspidises, on see maa all, maa peal või kus iganes, on see taevas ise, tema sõna on rajatud taevas. Tema sõna on kindel. Nüüd küsimus on, kas meie oleme kindled tema sõnas. Aga vaatame korraks tagasi neljas Moose raamat taas ja peatükk 23. Läheme sinna. Ma olen üritanud jälle nagu ma rääksin niivise, see päris paras amps, et lahti närida niivise, et üritada sellist seminaari teha nagu väga lühikse aja jooksul niivise. Aga ma arvan, et ma lihtsalt lõikan läbi ühe väikse, nagu ma teen selle nagu lühemaks veidi ja lähen kohe tegelema selle usuprotsessiga siin ise siin. Neljas Moose raamat 23 peatükk. Salm 19. Ja see ütleb niivise, Jumal ei ole inimene, et ta valetaks. Inim laps, et ta kahetseks. Kas tema ütleb, aga ei tee või räägib, aga ei vii täide. Ma arvan, et see on väga hea kirjakoht, et kirjutada välja, panna oma külmkapi peale või panna kus iganes niivise, et sa näeks seda hästi tihedalt. Ja lihtsalt meelde tuletuseks. Sest kõik, mis Jumal on rääkinud, kui ta leiab vaid keegi, kes usub seda, see ei ole võimalik, et see ei tuleks esile või ei läheks täide. So, see kirjakoht siis nüüd, seal on sarnased ka, me võibolla ei vaata aja pärast neid, aga see on nagu üks hea fundament siin. Jälle, Hebreja 11.1, lähme korraks sinna. Niin se oht, mis on sellises seminaaris ka, on niivis, et me oleme küllaltki ruttu läinud üle nende põhjuste, nende alg tugida või need fundamentlikud mõtted ja kirjakohad, mille alusel me saame terveks. So kui me räägime, nagu me rääkisime Jesaja 53, me uurisime erinevaid kirjakohti vanas testamentis ka uuest. Kui me hakkame rääkima nüüd usust, me eeldame, et te olete veendunud nendest kirjakohtadest. Ja samas sa võid olla veendunud nendest ja ikka see A-osa, mis me jagasime üpris pikalt, ikkagi ei ole võimalik väga kärpida seda. Teil on vaja jälle ja jälle ja jälle rajada need samad tõed ja toita ennast selle alusel sellepärast, et see on üks asi, et sul on veendumus, aga tänane veendumus ei ole sama tugev veendumus, kui sa ei ole toitnud seda vahepeal. Näiteks järgmine aasta või isegi 2 kuud hiljem, see sama tase ei ole sinu sees. Siin sa võid siteerida need kirjakohad sama hästi, aga midagi on kaotse läinud, sellepärast, et see tase nagu kahaneb. Tasa pisi. Ja see on petlik, sellepärast, et siin sa võid need siteerida ja kui sa oled õpetaja, sa võid nendest õpetada. Ja sa võid olla isegi hea õpetaja olla nendes asjades, aga kudagi siin on midagi kadunud läinud, sellepärast, et sa ei ole ennast värskelt toitnud selle asjaga. Jälle, sul võib olla väga hästi meeles, mis moodi see karbonaad maitses. 3 nädal tagasi, kui sa sõid selle koos kastmega ja kartulepudru ja
Panen suu kinni, enne kui ma teen ülekohut. Sa võid seda, nagu sul võib olla see väga hästi meeles. Aga see rammis tuleb sellest, ei tule lihtsalt sellest, et sul on see meeles. Sul on vaja pidevalt toita ennast selle asjaga, sest et kui sa loed, sa lihtsalt ei loe, et informeerida ennast, sa loed, et toita ennast. Sest et Jeesus ikkagi ütles niiviisi, et inimene ei ela üksipäinis sõnast, vaid igast, või ei ela üksipäinis leivast, vaid igast sõnast, mis lähtub Jumala suust. So see sõna on toitsu vaimsele inimesele. Ja toit ei ole kunagi üks asi, mis kunagi oli ja nüüd ei ole vaja kunagi enam süüa. Toit, see, et ta ise kasutas see võrdpilt, see tähendab, see toob eredalt nagu paika niiviisi või kohale, et sul on vaja kas iga päev või mõned korrad päevas. Ta ise ütles niiviisi Joosua raamatus, et kui sa mõtled ja mediteerid nende asjade peal niiviisi ööd ja päevad niiviisi. No seal on vähemalt kaks korda päevas, et sa mõtled nende asjade peale. So, neid asju on vaja nagu pidada hästi silmas, sest et see toodab sellist liiki kindlat usaldust. Ja isegi kui see kindel usaldus natukene nagu raguneb või mureneb või natukene nagu tuleb nagu liimis lahti pika peale, sa võid jälle selle käsile võtta ja jälle see saab tugevaks väga ruttu. Ja kui sul veendumus ei ole veel olemas, siis sa lihtsalt otsid, kuni sa leiad. Jumal toob selle selguse. Halleluja. Üks naine, tal oli raskus saada terveks ja siis ta lihtsalt kuidagi viisi, ta ei saanud sellest asjast ümber kuidagi viisi ja see võibolla aitab mõnedel lihtsalt, et mõelda usu peale just sedasi, aga siis see jutlust ei küsida käest niiviisi, aga ütle mulle, sa arvad, et see on Jumala tahe, et kinni pidada oma sõnast sinule. Ja tähendab, et how would you say, to keep his promise to you. Et oma lubadusest, et pidada oma tõotuse sinule. Või oma lubaduse sulle. Ja see naine ütles, oh jah, kindlasti. Ja siis lihtsalt üks kirjakoht. Ja ta suhtus sellise veendumusega, sellise kirjakoha nagu kohta, just võttis selle asja väga lihtsalt niivisi. Ja ta sai kohe terveks. Ta oli ennem otsinud nagu tükka aega. See ei võta 100 kirja kohta, et maalida selle või et anda sulle see võimalik või anda sulle see usk, mis sul on vaja, et saada terveks. Sageli uurides kõik need erinevad kirjakohad, mis on olemas ja me ei ole isegi kõigest rääkinud selle teema või selle seminaari jooksul, aga see sõna lihtsalt, ta sisestab usku sinusse. Siiski, kui sa hakkad paluma, seal on võibolla üks või kaks kirjakohta, mis võibolla aitavad siin kõige rohkem. Ja sa võid keskenduda nendele kirjakohtadele. Nüüd see, mis toob usku sinule, on siis Jumala sõna. Ja jälle uskun kindel usadus selle vastu, mida oodatakse. Ta on veendumus selles, mida ei nähta. Okei, mõned detailid usust. Usk baseerub siis Jumala sõna alusel, kus Jumala sõna saab teatavaks, usk lihtsalt on. Okei. Jumala sõna ise ei muutu. Laul 119.89, see on rajatud taevas, see on see muutmatu, see lihtsalt see püsib, see jääb paigale. So see ei ole esmaspäev ühtemoodi, teisipäev nagu teistmoodi. Üks järgmine fakt usust on see, et see kasvab. See kasvab niiviisi, et sa tuled nullist usu sisse või isegi see usu tase ise võib kasvada. Nüüd mõned detailid usu kasvust. Ma lihtsalt lähen läbi ühe sellise järjekorra siin praegu. Me peame olema kannatlikud oma usuga esmalt. Sest et me räägime siin, kui me jagame nõnda, me räägime ühest ideaalist. Me räägime sellest, mis Jumal tahab. See, kui kiiresti, kui ruttu või kui konarlik on see teekond nagu sinna, et saada selle kõige kätte, see võib olla erinev vastavalt, mida me teeme ja kus me oleme tulnud. Mõni inimene, näiteks, ütleme niiviisi, kui me tegeleme nagu finantsasjadega, tal on palju vähem usku jõuda selles kohas, kus ta esmalt kuulab sinna kohta, kus tema vajadus on kenasti nagu täidetud. Üks inimene, kellel on üks palju parem töökoht, tal on palju lihtsam.
Mõni inimene füüsiliselt, kui me räägime tervisest, temal on, tema ihu võibolla vajab nagu rohkem kapremonti. Teine inimene, tal on ihu enam vähem korras ja mõni püsiasi nagu lihtsalt vaevab teda. Ja siis need kaks inimest, neil on võibolla, nad, see ei ole ühte moodi, kui palju usku neil on vaja, et jõuda sinna kohta, kus asi on kõik nagu peab olema. Saad aru? So sa pead kannatik olema mõnes mõttes, aga samas need sammud, mis me nüüd räägime, need asjad, mis ehitavad su usku. Number üks, siis kui me räägime sellest, et usk kasvab, on olla siis kannatlik, sest jälle usu ja kannatlikuse kaudu me pärima tõotuse. Pärima tõotuse, see on Hebrea 6.12. Järgmine asi on usk. See on võimalik seda kasvatada. Ja me ei too kõik need kirjakohad esile, sest me kunagi ei pääse läbi selle. Aga usk, see on võimalik usku kasvatada, et toita ühe sõnaga siis. Et toita oma usku. Nüüd, et seda kasvatada või toita, number üks Jumala sõna. Siis selle juures ka kirjandus, mis ehitab su usku. Mõni inimene nende tähelepanu on nii keskendunud üle nende inimeste, kes on läbi kukkunud selle asemel, et lugeda nende kirjandusi või et kuulda isegi nende tunnistust, kes on edukalt tegelenud selle olukorraga. Seal on suur vahe, sest et iga selline teema, seal on olukorrad, seal on mõned, kes on väga pahased. Selle üle, et nad ei ole terveks kiiresti saanud ja nad on kirjutanud igasugused raamatud ja propagandat selle vastu. Siis seal on isegi mingisugune tütarlaps, aasta tagasi juba nagu ta lihtsalt, tal oli nagu mingi puue, ta ei saanud kirjutada või käes hoida oma pastakat ja siis ta hakkas igasugused ilusaid maali joonistama niivise oma suuga, eks ole. No ma ei tea, kas te olete kunagi kuulnud mingisugust sellisest, ma tunnen ta nime ka, aga see ei ole mõte, aga samas, ja ta joonist igasugused maali ja siis, aga ta oli kristlane samas. Ja ühes küljes oli väga õilis, nagu kudagi väga suure jooneline, et ta kudagi tegi nii palju, kui ta elu ja olukord oli nii raske, aga siis ta, nagu tema oli ümbritsetud selliste inimestega, kes ütles, et temale niivisi, et Jumalgi lõisu niivisi, et sa oled saint, et see ainult tuleks esile. Ja ta kirjutas raamatud sellest asjast niivisi ja igasugust. Sa leiad sellised veidrusi olemas. Ära loe sellised asju loomulikult. Ma tean, et enamus siin koguses ei teeks seda niikuni, aga et ehita ennast asjadega, mis aitavad siin. Ma ei tea isegi, kui palju raamatu lettis meil on materjale selle kohta, minevikust, meil on päris palju audiokassette, aga ma ei tea, kui palju neid on veel olemas. Järgmine asi. Võiks ütlela siis see on, mis ta on, no, D siis, ABCD. See on siis, et su how did you just say your remembrance as a topic? Tähendab, su mälu või meileks pidamine. Mälu. Inimene ta on kummaline. Ka selle koha pealt, Jumal võib teha väga palju asju minevikus ja kuidagi viisi need asjad ununevad. Ja me sattume uue kohta ja mõtleme, kas Jumal saab meid päästa sellest olukorrast. Ometigi ta juba päästis meid analoogsetest olukordadest mitu korda. Või ta on juba meid terveks teinud minevikus. Nüüd, ma ei tea, kas sa oled mõelnud selle asja peale, aga kõik vanad testimeedi festivalid ja peod, need olid kõik see eesmärk, et pühitseda neid või tähistada ja pidutseda või tähendab, mis see sõna oli, et üldse nagu, et tähistada kõik need peod vanad testimeedi ajal, see oli selleks, et nad ei unustaks Jumala vägevad teod. So hoia hästi nagu su silma ees, iga liike asi, kus Jumal on ennem siin tervendanud, Jumal on ennem võibolla kedagi teist tervendanud ja hoia sellised asjad su eespidevalt. Sest et inimene on selline olend sagel, et me unustame need asjad, mis me peaksime nagu meelde jätma. Ja mis on väga huvitav ka, see on natukene perversne, aga inimeste iseloomus ka, et me näeme seda terved läbi vana testimedi, et nähes, mis sugused vägevad teod Jumal tegi, eriti kui nad tõid Iisraeli sealt Egiptusest välja niivisi, läbi Punamere suurte tunnustähtede imetegudega. See professionaalne asi on see, et inimene võib isegi näha Jumala vägevad teod ja siis unustada seda. Ja mõelda, et niivisi, kas Jumal sudaks jälle ja kas ja nagu et unustada, mis Jumal on ennem teinud. So, hoiame need asjad meeles. E, või nagu viies asi, on elementaarne sõna kuulelikus.
Ja tasub mainida kord veel, ma lihtsalt kiiresti loen üks kirjakoht, see on esimene Johannes 3. Sest ustki tule ainult kuuldust Jumala sõnast, aga ust tuleb ka sõna kuulelikusest. Esimene Johannes 3, 21. Armsad, kui meie südameid hukka ei mõista, on meil julgus Jumala ees ja mida me iganes palume, seda me saame temalt. Sest me peame tema käski ja teeme, mis on temale meile pärast. So seal on üks julgus, mis automaatselt tõuseb. Nüüd jõuame selle juurde, kuidas usk saab väljendatud. Okei, okay. Oletame, et meil on usku, oletame, et me teame, et Jumal tahab, et me oleme terve. Meil on usku selleks, et nüüd me peaksime ise olema terve. Mis siis nüüd? Kuidas edasi panna? Mäletad, me lugesime seal 14 peatükis Apostlikud raamatus, kus Paulus kuulutas evangeeliumit ja ilmselt see evangeelium siis sisaldas tervist ja terveks tegemist ka sellepärast, et usk tõusis selles kuulajas, et terveks saada. Mäletad, et oli sant ja ta kuulis. 14 peatükis salmi 9. See kuulis Paulus kõnet ja Paulus, ja kui Paulus teda silmas ning nägi, et tal oli usku terveks saada, ütles ta suure häälega tõuse püsti oma jalgele ja ta kargas üles ja kõndis. Ütleme kõik koos, ta kargas üles. Kui ta oleks kargand üles, siis see usk oleks lihtsalt jäänud nii sama nagu nii-öelda nagu tema sisse ja see terveks tegemine ei oleks saanud avalikuks. Ja siin oleks väga tähtis asi kirjuta üles niivise, et usk väljendub ennast läbi meie sõnade ja läbi meie tegude. Kui sa oled avastanud nagu Jeesuse teenistuses niivise, ta ütles mehele, kelle oli kuivanud käsi, ja ütles, siruta selle välja. Ja mees ise ütles niivise, aga mul on... Mees oleks saanud väga protestida tegelikult, et mis asja? Siruta selle käe välja, mis asja? Sul on silmad peha, sa näed, et see käsi on kuivanud. Kuidas? Ilma vaidlemata. On see tõenäone, on see mitte. See mees lihtsalt tegi, mis Jeesus käskis. Jeesus ütles ühel teisele noormehele niivisi. Tõuse võtta oma voodi ja kõnni. Peetus samamoodi. Jeesus Kristus teeb su terveks. Tõuse üles. Ja see on huvitav sellepärast, et seal on midagi selle asja taga. Sa pead kõndima, nagu see asi on, mis sa usud. Ben Hagen, kui tema sai terveks, temal oli deformeeritud süda. Tal oli üks väga tõsine veretõbi. Ja tal oli mõned teised asjad, mis oli nagu täielikult nagu sassista ihus. Ta oli voodis 16 kuud järjesti, enne kui ta sai terveks. Ja siis... Kui sa oled 16 kuud voodis ja ta ei suutnud, see võttis temale 10 minutit, et pöörata oma paremalt poolt oma vasakule poole. Kujutate, 10 minutit. Ja ta oli lihtsalt sellise olukorras, ta ei suutnud midagi üksi teha. Ja ta oli suremas, inimesed oli plaanimas tema matust. Mingi pastor tuli tema juure ja ütles, noh, mu poeg, varsti on see kõik läbi. Ole kannatlik ja varsti see on kõik möödas. Ja ta kuulis pealt niivisi, kuidas see pastor plaanis oma emaga kõik need matuse laulud, mis järjestik peaks olema paari päeva või mõne päeva pärast, et noh, kohe ilmne, see kohe tuleb. Ja vend Hagen oma sees pidi siis inimeses karjus. Tal ei olnud jaksu, et ütelda seda valjustega oma sees pidi siis inimes, ta sai pahaseks kuuldes see pastor ja see nagu see plaan niivisi ütles, et aga ma ei ole surnud veel! Nagu sees pidi siis inimeses nagu karjus selle välja niivise. Ja ta leidis üks kirjakoht, mis temale tähendas, et ta võib voodist välja tulla. Nüüd, erinevad kirjakohad eksisteerivad sellepärast ja erinevad strateegiad vastavad, kuidas meie oleme, meie emotsionaalne ja ütleme, mentaalne koostis, kui nii võtta või mis moodi me oleme, see väga, nagu, see dikteerib väga sageli, mis liike kirjakohad me kaldume või mis saab elavaks rutem, mis saab kuidagi kiiremalt või ennem reaalsuseks meile
ja selle alusel me, me seisame ja saame terveks. So kui me räägime, me kasutame näitetes nüüd, edaspidi nüüd, erinevad kirjakohte, et mille alusel saada terveks. See ei pruugi olla sinu lemmik, vend Heigeni lemmik ei ole minu lemmik ei pruugi olla sinu lemmik. Ja kirjakohti on mitmed, aga mis iganes nagu saab elavaks sinu sees, sul on ainult vaja kas või üks fraas, kas või üks sõna, et saada terveks. Selles kontekstis tema võttis Markus 11, 23 ja 4, kus tema oli. Ja see on huvitav sellepärast, et ta seisis selle kirjakoha alusel ja võttis vastu. Nüüd esimene samm usuprotsessis on, et sa võtad vastu. Ja sellega kaasnevad siis teod. Okei. Okay. See, et sa võtad vastu midagi usus, nüüd need asjad on väga tähtsad. Üritage rippuda nende sõnade küljes, kirjuta need üles, sa pead tagasi minema ja mõtlema nende asjade peale. Usk on üks tegu, ta ei ole tunne. Su tunnete maailm võib olla ristipidi kõige selle vastu, mida sa usud. Ja mul on toimunud koos Teniga ka mõned suured minevikul, nagu täielikult, nagu absoluutselt mõned metsikumad imed, mis ma olen kunagi finantslikult, kunagi kuulnud üldse oma kõrvadega kellegi poolt. Me oleme nii ämbris ja mis moodi Jumal tegi selle, tõi selle esile, see on liiga pikad natukene, et seda jagada, mis moodi see asi kõik täpselt läks. Aga keset seda aega, mõttemaailm oli pommitatud, absoluutselt eredalt pommitatud kahtluste, murede ja kartusega, mis nüüd saab, mis nüüd tuleb. See me olime väga tõsises kriisis. Siis pidiselt ma teadsin, et mul on ainult vaja hoida selles kinni. Ma ei suutnud isegi hoida sellises kirjakohtades kinni, nagu et ütle sellele mäele. Saad aru, see on üks kõrgem liiki usk natukene, kui see, et lihtsalt usaldada Jumalat, et sa ei jää häbisse. Oled sa siin? Kus iganes su usk on võimalik vabastada, haara sellest kinni ja ehita selle alusel. Kui su usk on seal, et Jumal ei jäta su häbisse, kui sul usk on selle peal niivisi, et ma austan issandat oma ihus ja see tähendab, et ma ei sure enne aegselt ära ja kui ta täidab mu päevad arv, kui sa alustad sellega, well hallelujah. Kui sa alustad sellega, alusta kuskilt, kus sul usk on. Kuuluta midagi välja oma suust, mis on ühel meelel sellega, mis Jumal on ilmutanud sinu elukohte. Isegi kui sa ei nagu usu sellesse nii totaalselt veel. Aga lihtsalt see on Jumala sõna. Vaata korraks Rooma 4. Ma räägin edasi vend Heigeni tunnistust, aga see on väga, väga huvitav ja me läheme sellest kohe ühe teise. Aga Rooma 4, sest et siin jälle me tuleme sellise nagu vastuolu juurde mitme inimeste silmis. Et kuidas ma saan kulutada, et ma olen terve, kui ma ei ole, tuleb see küsimus esile. Esmalt see sõnastus tähendab, et ta ei ole veel omastanud, ta ei ole omaks võtnud veel see, mis Jumal on kuulutanud enema enda kohta. See, et ütleb, et kuidas ma võin ennast ütlela, et ma olen terveks saanud, kui ma ei ole. Vaat see fraas, kui ma ei ole, sest et su usk väljendatud oma sõnade kaudu. See, mis süda on täis, seda su räägib. Südame küllusest su ju räägib, kas piibel ei ütle nii? So, sa ei pea väga kaua rääkima inimesega, et saada aru, kas ta on kahtlustes või kas ta on usus. Vaatevahel, see raskus võib olla vaatevahel, kui ta räägib kõik õigid asju, aga ta süda ei ole kuidagi kaasas veel. Aga ta räägib õigid asju. Siis on vaatevahel, see on raske aru saada. Aga see on kohe aru saada, kui ta räägib negatiivsed asju, ta ei ole usus. See on kindel. See, kui ta räägib positiivselt, sa kohe ei tea kindlasti, kas ta on usus, aga vähemalt on õigel teel. Kui ta ei ole juba nagu haarand sellest ka seespidiselt kinni. Aga see, kui ta räägib negatiivsed asju või räägib, et see asi ei ole või miks pärast ma ei saa terveks. Well, see kõlab naljakas, see on võibolla isegi natukene nagu üks tülinorija vastus. Keegi küsib, et miks pärast ma ei saa terveks. Vastus on väga lihtne. Sa ei saa terveks, sellepärast sa just ütlesid, et miks pärast ma ei saa terveks.
See kõlab nii naljakas, aga see ei ole sõnade mäng. Need asjad määravad. Su sõnad suunavad sind rohkem, kui sa ole kunagi arvanud. Kui sa vaatad korraks hoiama koht siin Rooma 4 ja vaatad tagasi sinna õpetussõnadesse, peatükk 18. See on üks asi, ma mäletan Ven Hagen kui üks, kes ma pean väga suureks autoriteediks, seda kõndis selle asja selle tervise sees nagu üle pool sajandit saad aru. Tema oli väga, väga pedantlik selle koha pealt, et mis tuli ta suust välja. Väga. Ja ma olen üritanud sama moodi teha. Ma olen isegi häirinud inimese aastate jooksul seda tehes, aga ma olen hoidnud ka väga fanaatiliselt kinni sellest, mis tuleb rääkida. Ma ei taha, et mu suu sõnad räägivad teist asja väljas poolt kui Jumal ilmutus. Kui Jumal ütleb, et ma olen terve, et ma olen vabaks saanud, miks pärast ma peaks rääkima nagu ma ei ole? Ja isegi, kui sa füüsiliselt, see ei ole sinu kogemus veel, sul on haigus, on nagu rüüstab su ihu ja nagu tähendab, et sul on nagu väga raske olla, sa võid ikkagi ütelda, mis Jumal ütleb ja samas, kui keegi nagu, nüüd tuleb esile nagu see küsimus kindlasti, et mida teha, kui minu tädi Marta, ta ei ole usklik. Ja tema küsib selle väga ilmse haiguse kohta, sest et nagu, noh, ütleme mingi, seal on midagi mäda jookseb kuskid niivõi siia. Tädi Marta on seda näinud ja näebki seda igakord, kui ma lähen talle külla. Mida ma vastan temale? Aga me jõuame vastata sellist asja, aga ikkagi oma südame sees sa pead teadma, et sa oled terveks tehtud Jeesu vermete läbi. Sa keeldud vastu võtma seda, mis ei kuulu sulle. Isegi su ema ütles sulle sama asja, ära varasta midagi, mis ei kuulu sulle. See, mis kuulub saatanale, see, mis kuulub selle alamasse sfääri, see, sul ei ole mingit pismis sellega. Isegi identifitseerida ennast selle asjaga, see, et samastada ennast sellega, see ei kuulu sulle, see ei kõlba. See on nii, nagu sa paned oma käe ümber patu ja kompromissi ja ütleb, et noh, ma olen ikka selline patune ja kompromissi. Okei. Sulle meeldis nägu. Aga tähendab, et see on ikka umbes sama asi, sest et sa paned ennast kõrvuti, nagu see oleks minus, nagu see oleks osa minust. Miks pärast minu haigus ei lähe? Well, esmalt see ei ole sinu haigus. See on illegaalne seal ja see on sinu ihus. See ei tohi olla seal, sest et see ei ole sinu. Vaatavalt me oleme suhtunud nii kaua, et see asi on minu olukord, minu probleem, minu haigus, mina olen põden seda nii, minu, sa oled nii omas, see asi on rohkem sinu kui su auto ja su maja, saad aru. Sinu enda mõtemaailmes. Oled siin. Me peame sellest lahti saama sellepärast, et sul on väga raske, kui su sõnad viivad su ühte suunda ja Jumal tahab su viia teist suunda. See on väga raske. Usu mind, sul on väga raske. Sest et varem või hiljem sa ikkagi langed sellele tasandile, mis su suusõnad dikteerivad. Õpetussõnad 18. Salm 20. Oma suu viljast saab mehe kõht täis. Mis sugune põld on sul suus? See ei ole rukipõld. Millest see räägib? Oma suu viljas saab mehe kõhtäis. See tähendab, et see, mis sa toodad, see, mis sa räägid oma suuga, ta küllastub oma huulte saagist. Surm ja elu on keelevõimuses ja kes seda armastab, saab süüa selle vilja. So me peame hakkama oma huult armastama. Me peame kaitsma oma huult, me peame kaitsma oma suud, sest jälle needus põhjus etta ei lange. Ja jälle, kuidas kaks saab koos käia, ilmat nad on ühel nõul? Jumal läheb ühte suunda ja me peame selle samasse suunda minema. Kui Jumal kuulutab midagi sinust, kui Jumal ütles Gideonile, sa vägev sanger ja Gideon lihtsalt ainuke asja, mis ta oskas teha, on vaatad ümber üle, et kellele sa rääkisid? Ta nägi ennast kui nagu mitte just tugev sanger. Aga ta pidi leppima sellega, seal on mingisugune vahe toimus. Kirjake korraks Rooma 4. Peatüki. Jumal arvestab seda asja natukene teistmoodi kui meie. See, et ta andis hüüdnimed jüngritele,
kõuepois, või kuidas on kõuepoisid? Kõuepojad eesti keeles, jah. Nüüd, see on üks kahest asjast. See on usu kuulutus või see on natukene huumor ja sarkasm ja ka usu kuulutus. Sest et Jeesus lihtsalt niisama nalja ei tee asjata. Sest et need mehed, nad olid natukene teistmoodi iseloomuga. Aga Jumal kuulutas midagi üle nende, mis lõppude lõpuks sai ka. Abraham, me näeme siin, kui sa vaatad neljandat peatükki, sa näed siin salm 17, nagu on kirjutatud, ma olen siin pannud paljude rahvaste isaks, selle Jumala ees, keda ta uskus ja kes teib elavaks surnud. Ja vaata see osa nüüd. Ja kutsub esile olematuid asju otse kui olevaid. Mis moodu kutsub esile? Ta kuulutab välja, nagu see asi on nii. Jumal ise vaatas tühjusese ja paljasuse poole ja ütles, et saagu, valgus. Issand ilmutas ennast ühele Jumala mehele ja ütles temale niivis, ütles, et probleem minu lastega on, et nad kuulutavad, mida nad näevad, mitte mida nad tahavad. Teevad kapi uksed lahti, wow, tühjus ja paljasus, siin ei ole mitte midagi süüa. Jälle see kuu meil üldse raha ei ole, ma ei tea, kuidas me elame selle kuu üle, ma ei tea, kuidas me saame hakkama, kus see raha üldse tuleb, meil ei ole rahagi süüa, ei ole rahad, et maksu kõik oma maksud ära. Well, ma küsin su käest niivisi, kui su huulte viljast, kui seal on lugu selle asja sees, kui elu ja surma vägi on meie keele sees, mida sa arvad, et sa just kuulutasid oma finanssliku olukorra üle? Kas küllust või vaesust? Nüüd see ei ole see ainuke sõna, see ei ole ainuke määraja. Ja vahel Jumal on väga andestav olnud ja meil on väga palju teisi asju, mis lähevad õigese suunda. Ja see, mis me räägime, ta võibolla lõplikult ei takista väga palju, mis toimus. Aga ikkagi see mingil moel sa sõidad nagu käsipidur peal. Sest et muid valdkondades sõnakuulelikus ja Jumal otsimine ja ülistas, see paneb asja käima õigese suunas. Sest et mõni asja Jumal teeb sellepärast, et sa oled teinud asja, mis austavad teda. Austad teda, tema austab sind. See ainuke tegur tänu Jumalale ei ole meie suu. Aga samas see, et meie suu ikkagi, kui sa vaatad Jakobus 3, see ütleb niivisi, et see on nagu tüür, mis suunab ühe terve laeva. Nüüd keegi ei arvaks lihtsalt nii kiiresti mõeldes niivisi, et suur kaubalaev oleks suunatud nii pisikse tüüriga. Ta on suunatud täielikult see kui see päramees siis nagu, tead, kapten siis keerab selle rooli ratta ühtepidi, tüür läheb nii, ja siis see terve laev läheb teis suuna. Ja see sama, pane selle kirja ja loe selle läbi taas. Me ei lihtsalt ei võta aega sellega praegu, sest ma ei taha liiga kaua veeta selle teemaga, aga samas see on väga tähtis. Sest su mõttemaailm ja su keel läheb väga kokku. Ja ka südame küllusest, Piibel ütleb, sa ju räägid, suu ju räägib. So, see, mis Jakobus 3 ütleb niivisi, et su terve elu, hoiame koos seal Rooma 4 korraks. Ole mõtet kiirustada vahel, seal on lihtsalt, see tuleb ühel või teisel viisil ikkagi. Salm 3, kui me paneme suulised hobustele suhu, et nad oleksid meile sõnakuulelikud, siis me juhime kogu nende keha. Vaata laevugi, ehk need küll on suured ja kangest tuultest aetavad, juhitakse üsna väikese tüüriga sinna, kuhu päramehe tahtele meeldib. Nõnda on ka keel pisuke liige ja kiitleb suurist asjust. Vaata, kui pisuke tuli süütab suure metsa. Samuti on keel tuli. On maailm täis üle kohut. Nüüd see nüüd toob esile see fakt jälle, et meil on kalduvus olla negatiivne oma keelega. See kalduvus on meie suus. Ega sinu taga aed ka või sul ajamaa seal kuski. Ütleme, kui sa tahad roosid külvada, niiviisi
sa pead midagi tegema, et saada üks nagu head puuviljad või aedviljad või roosid või mis iganes iivse. Kui sa tee mitte midagi, sa saad kenad nagu ohakad. On ju. See tuleb automaatselt ilma tööta. See terve maailm on hälestatud negatiivsusele ja sinu suu, kuna sa kasvasid siin niivõi, siis see kaldub minema sinna suuna ja sa pead väga oheldama ja haarama oma keeles kinni niivõi ja paned seda ütlema, seda, mis on loomu poolt, ei kõla nagu see, mis sa tahaks teha. Väga tähtis. Iga kord nende aasta vältel niivõi üle 25 aasta juurde, iga kord, kui seal on nagu väga suur raskus olla, et saada, kudagi, nagu et saada terveks, see on kogu aeg selle pärast, et ja issand on vaataval konfronteerinud mind selle asjaga, et ütles niivõi, see on selle pärast ja see on kohe näha ka aasta pikku niivõi, seal on mõned sellised instantsid, see on selle pärast, et ma ei arvesti see asi kui tehtud ja mu suu sageli on lohakas ka selle koha pealt. Ja Koobus 3 süütab niivisi, et keel meie liikmete seas saab selliseks, mis reostab kogu ihu ja süütab põlema eluratta, nagu teise on süütatud põrgust. Mäletad, Jeesus ütles jälle Peetrusele, tagana minus saatan. See on väga kerge. Nüüd, 5 minutit varem, Peetrus ütles midagi nii vägevat, et Jeesus ütles temale, et sinu isa, kes on taevas, see ei ole sinust endast, sinu isa, kes on taevas, ilmutas selle sinule. Ja nüüd 5 minutit hiljem ta ütleb midagi otsest põrgust. Et vaata, kas see ei ole naljakas või imelik või veider või mis iganes, mis meie keel suudab teha. Me võime ammutada igasugustest allikatest. Tagasi Rooma 4. Lähme sinna. Aga Jumal sellegi poolest jälle mõtle selle tüüri peal niivisi. Kui sa suunad tüüri õigesse kohta, isegi tuuled puhuvad hästi palju, see on aja küsimus, sa jõuad sinna. Rooma 4, salm 17. Tõttes ma olen siin pannud paljude rahvaste isaks selle Jumala ees, keda ta uskus, kes teeb elavaks surnud ja kutsub esile olematuid asju otse kui olevaid. Nüüd on me kõik koos, et Jumal kutsub esile olematuid asju otse kui olevaid. Nii, mis see tähendab? See tähendab, et Abraham oli kutsutud Jumala poolt Abraham, mis tähendab paljude rahvaste isa, kui ta ei olnud veel paljude rahvaste isa. Ära lase see häirida siin, kui sa kutsud ennast terve, kui sa ei paista terve. Sa võid ütleda oma tädile midagi taolest, sa võid ütleda niivis, et ma usun, mis Jumala sõna ütleb, et Jumala sõna alusel, et see tervis kuulub mulle. Sa võid isegi väljendada seda asja niivis. Sa isegi pea ütlema, et ma olen juba terve Jumala sõna alusel. Sa tead, mis sa pead ütlema niivis, aga sa saad väljendada kuidagi aru saadavalt oma tädile niivis. Jumala sõna alusel see tervis kuulub mulle. Ütleb sama asja, aga kuidagi natukene sõbralikumalt uskmatale inimesele. Ja sellega sa saad nagu vähem sõimata nende poolt. Säästab sulle natukene mõned sõnad. Sa võid ütleda, et ma usun seda, mis Jumal kuulutab minu elu kohta. Ma tänan Jumalat, et ma olen tema sõna alusel, tervis kuulub mulle. Ja see, mis ma praegu näen, sina varsti ei näe. See, mis sa praegu näed, ütleme nagu see olukord, seda varsti ei ole olemas. Sa võid väljendada midagi tealist. Halleluja. Abraham kutsuti paljude rahvaste isaks. Nüüd, oli see piinlik Abrahamile? Ma arvan küll, kui Saara hõikas seal mööda aeda niivõi ja seal naabrid kuulsid teda. Ei, paljude rahvaste isa, tule sööma. Nüüd saad aru, nad olid tahtnud lapsi hästi kaua. Neil ei olnud lapsi. Tahtsid lapsi. Ja nüüd lõpuks naabrid mõtlevad niivõi, et see, mis nad nii kangesti tahtsid, nad on kudagi viisid, nagu, see on nagu mingi... Nagu, ma ei tea, mis see meditsiiniline sõna oleks selle jaoks eesti keeles, aga see on läinud neile pähe. Ja nad on kuidagi ära pööranud, mingi mutter lahti tulnud, mingi krõps käis ja nüüd mees kutsub ennast paljude rahvaste isaks. Saad aru, see võtaks julgust, et edasi panna.
tere, mu nimi on paljud rahvast isa. Oh, paljud rahvast isa, see on päris nagu väljakutsev juba nagu igal ühele, kes sirutaks ta kätt. Oh, sul vist on suur pere. Jah, mul on suur pere. Palju sul on? Ole veel. Saad aru, see oleks või jube nagu kuidagi nagu olukord, mille sees leida ennast, sest et see oleks aktuaalne. Ega ta ei ole selline, me mõtleme Abrahami poole, et ta lihtsalt elas ühes väikses koopas koos Saaraga kogu aeg. Ta suhtles, tal oli armee, 318 treenitud mehi, ta oli sõjavägi, ta suhtles, ta tegi äri, ta müüs ja ostis, see ta oli kaubamees. Ta oli suur wheeler-dealer tegelane, saad aru, ta oli ärikas. Kes suhtles hästi laialt. Ta ei olnud mingi koopa inimene, kes kunagi ei saanud aru, et nagu keegi kunagi ei saanud aru, mis ta kutsus ennast. Ta oleks oma visiitkaardi annud välja iga päev. Elme kõik koos paljude rahvast isa. All right. Lähme edasi. Usk on siis üks, ta on üks tegu, ta ei ole lihtsalt üks selline tunne või feeling, see on üks otsus. Muidu Jumala ei saaks käskida meid uskuda, kui see oleks lihtsalt üks selline tunne, mis nagu parajalt tuleb või ei tule vastavalt, kuidas tuju või olukord on. See on ikka üks otsus. Ja see on üks otsus, mis sa pead siis tegema. Huvitav, Ben Hagini puhul niivisi, ta võttis vastu tervenemise ja ta jäi sinna voodi tükka aega ja nagu midagi nagu ei juhtunud, peale kui ta võttis vastu tervenemise. Ja siis lõpuks... Mäleta täpselt, kui aua ta vedeles seal nagu lihtsalt voodis nii sama ja mõtlesin, et tead, huvitav asi, ma võtsin vastu tervenemise, aga midagi nagu ei ole juhtunud veel. Ja nagu lõpuks, ma ei mäleta, millal ta võttis vastu, aga ma mäletan, et see oli pool üksteist, kus ta, nagu, ta tegi järgmise samu. Jumal ütles temale niivisi, et kell on pool üksteist, et terved inimesed ei ole veel tekkide vahel. Nüüd võibolla Eestis ja laupäeva hommikul on, aga tähendab, et selles kontekstis argipäeval ja sellise aegse, nagu vana aegse Texases ei olnud niivisi. Ja ta äkki sähvas midagi, et ta peab midagi ise tegema. Nüüd vaad, see on üks väga tähtis samm nüüd. Märgi üle, see paned tärnid selle mõtte üle. See ongi see tuum. Selle terve seminaari tuum on vaad see lause. Selle terve seminaari tuum on see lause. Sest et see usk peab olema, sa pead vastavalt tegema selle järgi. Loomulikult sa pead jõudma sellise koha juurde, kus sul on usk südames, sul on kindel usadus selle vastu, mida oodatakse. Veendumus selles, mis sa ei ole veel näinud. Kuidas sa võid olla veendunud selles, mida sa üldse ei näe? Sellepärast, et Jumala sõna ütleb, et see on sinu. Jälle, esimene, Johannes 5. Ja 15, see ongi julge, see on see julge avameelsus, mis meil on tema ees, et kui me midagi palume tema tahtmist mööda, ta kuuleb meid. Ja kui me teame, et ta meid kuuleb kõigis, mida me palume, siis me teame, et meil on käes need palved. Ütleme kõik koos on käes need palved. Aga nagu füüsiliselt need ei ole käes, sellepärast, et sa ei oleks palumas selle eest, kui see oleks füüsiliselt käes. Sa pead teadma, et mida sa oled vastu võtnud, Et see ongi sinu, et see kuulub sinule. Ben Hagin siis, ta tegi, mis ta oskas teha. Ta hakkas voodist välja, ta veeres, ta ei olnud jõudu isegi, et astuda samu. Ta veeres ja nagu komistades niivisi, ta kukkus nagu põrandale tema voodi kõrvale. Nüüd sellises olukorras kurat karjub sulle, et sa idioot, sa ei olegi terve vaata sind. Mille alusel sa arvad, et sa oled terve? Tead, mille alusel tema arvas? Tal oli kirjakoht. Sul peab olema sõna Jumala käes. See on võimsam kui su tingimus. See murrab su tingimuse ja loob sellest see, mida sa usud. Ta tsiteeris see kirjakoht edasi ja edasi, võttis voodi postis kinni ja tasab pisi, tuli jõudu tema jalgadesse ja pool tundi hiljem ta seisis, hoidis oma voodi posti. Aga ta oli seismas esimest korda üle 16 aastat. See oli hea samm. Oli see terves läbi kudagi
töödanud tema terve ihu veel ei ole, aga siis see oli protsess, oli toimumas juba. Vaata vahel see protsess läheb väga ruttu ja vaata vahel see võtab mingi aeg. Ära lase see aja vahemeks segada sind. Vahel see võtab aega. Vahel see võtab aega niivisi, et enne kui on üldse midagi tunda, seal on mingi aja vahemek. Ja vahel on niivisi, et sa tunned natukene midagi ja see tasapisi läheb sinna pole. Ära lase neid asju häirida sind. See periood sellest ajast, kus sa võtad vastu ja kus see asi saab ilmseks, me kutsume seismise periood, sa seisad usus. Järgmine tund võib-olla puudutame natukene sügavamalt, kuidas sa tead, et sa päriselt seisad, sest sa lihtsalt ei seisa nii sama. Oled sa siin? Me tahame usus seista, kui me seisame, siis me seisame usus, me tahame ja see on väga tähtis küsimus. Aga see tuum jälle on see, kui sa võtad vastu, sa pead vastavalt rääkima ja tegutsema. Nüüd, seal on nuanslikud asjad, kus mõni asi, nagu seal on igasugus asja võib tuolla vesile, sa võid kirjutada üles küsimuse, sest et ma tahan puudutada seda, kui sul on üks isiklik küsimus ja võibolla isegi, sa võid isegi vaheajal nüüd panna siia lavale, võibolla me saame juba sellega tegeleda nüüd, sellepärast me parajalt räägime sellest teemast nüüd. Ma tean, kui ma ise sain terveks, ma seisin ühes koosolekus ja see ma jagan võibolla nagu hästi lühidalt see osa minu tunnistusest, mis pani selle asja paika mulle. Kogu see liikmed siin enamas on kuulnud seda vähemalt paar korda, aga see on hea, et kuulda seda rohkem. Olin kõrges palavikus, lihased, valused ja mul oli väga raske seista. Mul oli raske isegi istukil olla, sellepärast, et mu alumine selg oli nii nagu suures valus. Ja et istuda seal, et keskineda sellele, mis jutlustaja rääkis, oli väga raske. Aga ma olin nii näljane, ma tahtsin lõpuks saada läbi selle jama, mis on tulnud mu ihu vastu ja tervise vastu. Ma lõpuks ma pean aru saama, mis on mis. Kuuldes seda sel päeval, sa tead, et oktoobri 18.1982 oli esmaspäeval. Sa teadsid seda, eks? So ma seisin seal teise, ütles niivõi, seiskin püsti ja ma seisin püsti, siis istu ja siis nagu me teeme siin nagu sageli koosolekutel, olime seal ja siis ja tema hakkas kuulutama see, kes jagas tol päeval, ta ütles niivõi ja kuulutas sealt Jeesaja 53, see sai elavaks mul sel päeval ja sel päeval see on mul lemmik kasutada. See on võibolla paljude lemmik tegelikult, sest et see võibolla kõige lihtsamalt ütleb ära niivõi, et see on legaalselt tehtud, minevik tehtud ja sellega on nagu raske vaielda. See ei ole lihtsalt üks selline nagu üks kirjakoht, nagu mis on kuidagi nagu kaudne või üks mingi haru millegist asjast, aga see on täitsa põhituum tervest lunastusest. See on raske kuratele nagu midagi nagu selle vastu rääkida, see lihtsalt on. Ja siis ma istusin seal ja ma kuulsin ja me lugesime Jeesus, ta siis võttis üles meie haigused, kandis meie tõved ja tema haavad läbi, meil on tervis tulnud. Ja see sõna haaras mu tähelepanu kuidagi väga oma pärasel viisil. Ja tema vermede läbi on sul tervis tulnud. Ja ma istusin seal, mõtlesin selle asja peali ja see kuidagi nagu sai nii kuidagi elavaks ja samal nagu välja kutsevalt kuidagi ka. Nagu mul oli vaja midagi teha või tegeleda selle kirjakohaga. Ja tema vermede või haavade läbi sul on tervis tulnud. Ja ma mõtlesin niivisi, ma mõtlesin selle asja peale ja see ei olnud nagu üks väga mõnes mõttes meeldiv mõte, sellepärast, et ühes küljest ma mõtlesin selle asja peale, et see on tõsi, teises küljest mul oli see ebameeldiv reaalsus, et ma olin jube haige. Ja kuidagi viis, need on vastuolus üksteisega ja kellel meeldib vastuolud? Kellegi ei meeldib vastuolud? See oli konflikt ja see konflikt oli kuidagi viis närimas mind, nagu mu vaimu seal kuidagi. Ja siis äkki püha vaim ütles, ta ütles niivisi, kes valetab? Kes valetab? Sest ma just mõtlesin selle konflikti peal, mõtlesin, et tema haavad läbi, mul on tervis tulnud ja oma ihu nagu karjub ja röögib, et ma midagi ei ole tulnud. Ma olen jube haige, valude sees. Ja püha vaim esitab väga huvitava küsimuse, kes valetab?
ühesõnaga nagu inglise keeles see oli nagu rääkinud eesti keeles mul ühesõnaga kes on valel mis on valelik nendest kahest asjast mis on valelik nendest kahest asjast well mu vastus oli nagu hästi nagu ma olin pai poiss ma ütlesin no sina küll ei valeta ja siis kuidagi viisi projektor jäi selle mu tundete peal niivisi ja ma saan aha järelikult see on valelik okei selge Ja siis ta küsis, sa siis usud seda, et sa oled terveks tehtud? Ja nüüd ma võtsin jälle selle, mis ma just vastasin ja see luub, nagu see projekt läks selle peale niivisi, et nagu see teine on valelik ja nüüd ma ei saanud tagurdada välja sellest asjast. Jumal sai mu nurka suruda. Kes on mänginud malet ja see, kellega sa mängid, on tunduvalt parem kui sind ja sa tunned ennast päris narrituna ja sa oled täielikult nurku surutud enne, kui sa saad aru, mis on toimunud praksilt. Ma mängisin ühe sellise noormehega ühes turniiris aastaid tagasi niivisi ja mõtlesin, et just hiljuti ma vaatan, mis on juhtunud selle noormehega. Ta oli üks Kanada parim mängija üldse, vist number 3 terves riigis praegu, aga ta tegi päris lühidalt selle töö, kui me olime mõlemad teismelised. Aga Jumal tegi seda minuga praegu selles olukorras ja ma sain aru, et kui ta ütles nii, et sina rääkisid tõtt siis, sina ei valeta, sina rääkisid tõtt. Ja siis ta esitas sellise küsimuse, ta ütles niivõi see, aga kui ma rääkisin tõtt ja kui see on tõsi, kas sa siis ei peaks käituma nagu see on tõsi. Ja kuidagi viisi, see tabas mind täpselt sellise koha peal, kus ma ei oleks tahtnud tabatud olla. Ja kuidagi nagu, ma mõtlesin, et ma kartsin, et see on see järgmine, see oli see mat nüüd. Ma olen nurka surutud, ma nagu, siis ma ütlesin, et jah, tõepoolest, ma pean käituma nagu see on tõsi. Ja ma sain sellega aru, et ma pean selle omaks võtma ja siis nagu see oleks just asja toimunud või tehtud või mis iganes, see on tehtud asi. Ja ma sain aru sellega, et ma pidin tõusma ja kiitma Jumalat selle üle, et see on tehtud, see on minu, ma olen terve. Ja need suust, et suu nurkadest välja saada see sõna, ma olen nüüd terve, see oli väga raske mul. Eriti kui ma tundsin väga jamaste veel. Palavik oli nii kõrge tegelikult, et ma ei oleks pidanud üldse väljas olema, see oli väga kõrge. Ja ma tänasin Jumalat. Ja kurat oli jaamamas mu mõttemaailm, aga tervese aeg. Nüüd vaat, siin on väga tähtis asi. Sinu mõttemaailm sa ei saa võtta liiga tõsiselt. Kui sa pead kahtma, kirjuta see üles, kui sa pead midagi kahtlema, ära kahtle Jumala sõna, kahtle oma tundeid. Kui sa pead midagi kahtlema, kahtle ennast, kahtle su tunded, kahtle su viit meelt, aga ära kahtle Jumalat. Ja ma seisin seal, käed püsti, me olime ülistamas Jumalat nii kui nii, see just kuidagi klappis väga hästi selle päevakorraga, mis oli saalist, just paras moment. Ja ma lihtsalt ülistusin Jumalat ja tänasin Jumalat ja nagu ma sageli ütlen niivisi, et tead, mis toimus 20 minuti pärast? Väga nähtavalt 20 minuti pärast? Mitte midagi. Ja kurat ütles, sa idioot, see asi ei ole nii lihtne. Sina oled noor kristlane, mida sa tead? See asi ei ole nii lihtne. Ära sa arvad, et sa saad niivise sellisel viisil. See on Superman saab seda asja teha, aga keegi ei saa ilma haiguseta elada niivise. Unusta ära. Ja see kord mul jäi meelde üks aeg ammu tagasi, kus ma reetsin ära, kui Jumal tegi mu terveks ja järgmine hommikul mul oli palavek taas ja ma ütlesin, vist ma ei saanud terveks eile õhtu. Ja kõik läks kohe väga halvaks peale selle. Mitte ainult halvaks sel päeval, halvaks 2 aastat järjesti. Ja see oli selle 2 aasta vältel, kus ma karjusin Jumala poole, ma sain, mul on vaja sellest lahti saada. Ma ei ole harjunud olemaks haige inimene, ma olin väga terve teismeline. Ja siis selle olukorra sees olles niivisi, mul tuli kohe meelde,
Ei, sest on kirjutatud. Jeesus võttis mu haiguse, kandis mu tõve, tema haavade läbi, mul on tervist tulnud. Tead, mis Jeesus tegi kõrbes? Ja see on üks põhjus, miks pärast selle seismise perioodis paljud inimesed nad nõrkevad ja nad lasevad lahti. Selle pärast, et iga kord, kui kurat raiub teie mõtemaailma vastu, see asi loomupoolt läheb nõrgemaks ja te olete seda võrd nagu maha raiutud ja madalam. Aga kui sa võtad suhu, ja see on üks asi, mis Issand ütles mulle 83. aastas, see oli väga huvitav, ta ütles mulle niiviisi, see on see põhjus, miks pärast ma ise kasutasin Jumala sõna sellisel viisil kõrbes ja seda ma tahan, ta ütles niiviisi, et meie, kui tema lapsed peaksime seda tegema, sellepärast, et iga kord, kui me seda kasutame, selle asemel, et me läheme üks samm madalama, me läheme kaks sammu kõrgemale, sellepärast, et Jumala sõna on meie suus. So mida rohkem sa oled rünnatud, tegelikult, kui sa käsitled seda õieti, seda tugevamaks sa lähed, mitte selle võrra nõrgemaks. Ja see on absoluutselt tõsi. See on absoluutselt tõsi. Ja ma mäletan seal, ma olen, ei, sest on kirjutatud, ta võttis mu haigused, kandis mu tõved. Ja nüüd kuule, sa võid sama printsiip kasutada üks kõik, mis su vajadus on siin täna või tulevikus. Kui sa vajad midagi Jumala käes, see printsiip on ikkagi sama. Haara ühes kirjakohas kinni, mis me oleme uurinud, leidke teisi kirjakohta, see on sinu. Ja see on väga huvitav sellepärast, et seisin seal niivisi 30 minutit, 35 minutit, 40 minutit, midagi veel ei nihkunud. Ei sinnega tänna, see oli, ma tundsin sama jamasti. Ja terve see aeg, iga minut sellest ajast, iga 10 sekundi tagant tegelesid asjaga niivisi ja seisid vastu, see on üks jube pikk 40 minutit, saad aru. Ja peale 40 minutit, tead mis toimus? Jälle, ilmselt mitte midagi. Ja kurat ütles niivisi, et vaat, sa lollitad ennast. Aga kui Jumala sõna ütleb, et ta võttis su haigus, et ta kandis su tõved, tema haavad läbi, sul on tervis tulnud, siis see on tulnud, see on tehtud. Siin ei ole ruumi, et arutada, kas see päriselt, see on selge. See on nagu see tütar, laps, kellel oli tuberkuloos, ta lihtsalt avastas, see on kuidagi nagu hästi, kuidagi nagu lapsepärane, ta oli võibolla natukene vanem ise ka, sama liikil lugu, ta leidis piiblist. Esimene Peetrus 2.24, mis on see viimane osa seal Jesaja nagu 53, kus ütleb niivisi, ja tema haavad läbi, meil on tervis tulnud. Ja ta läks meil väga rõõmsaks, mul on tervis tulnud. Ja ometegi, see tüdruk oli päris kauks staasis tuberkuloosiga, ta oli nagu praktiselt suremas. Ja siis ja oli seal voodis pidevalt, ta ei lastunud nagu seal ta oli. Ta oli nagu kaua aega haiglas juba. Ja tal säffas see üheaegsel niivisi, et tervis on tulnud. Ma olen terve. Ema tuli tal sisse. Ütles emale, anna mul riided kätte sellepärast, et me läheme siit minema. Ma olen terveks saanud. Ja ema lihtsalt kuidagi nagu rahune maha ja nagu vaenekese. Et tead, võtta maailm on üle kuumenenud. Et ei päriselt, vaata ema. Siin see ütleb niivisi, tema haavad läbi, mul on tervis tulnud. Ja see tüdruk lihtsalt käis nii peale, et lõpuks ema lihtsalt kuidagi nagu pool lihtsalt mängides kaasa niivisi, andis oma riided niivisi. See tüdruk tõusis üles ja täielikult tugev ja jalutas sealt minema. See võib nii dramaatiline olla. Minu olukorras tead mis toimus, kuskil konverant tundi 50 minutit asi hakkas vaibuma ja kõik need sümptomid hakkasid üksteise järgi lihtsalt ära minema. Aga mitte kõik. Mul jäi kuidagi üks vaikne väike, see ei olnud isegi see, see oli nagu jäi nagu paistes natukene, nagu tead, kui sa ei saa hingata väga hästi, sul tunned nagu kartuli nina. See hästi Eesti kartul suur, nagu selline. See oli natukene nagu, see ei olnud päris klaar siin. Aga ülejäänud palavik, valud, kõik läks ära, vaid see jäi. Ära lase sellised asju ka segada siin, kui see asi läheb nagu kuidagi lapiliselt. Lihtsalt tead, Jumala sõna. Ja nüüd vaat, siin on üks väga tähtis asi. Vaata, mis mõtemaailm teeb igasugused trikki. Jälle, seal on kahte liike tunnetus. Seal on see loomulik tunnetus, mis võib olla täpne meditsiiniliselt, see võib ka mitte olla. Ja siis seal on Jumala tunnetus, seal on ilmutus, seal on selgus Jumala käest. Kahte liike tunnetus, kahte liike tarkus, kui nii võtta. Aga üks on kaugelt üle selle teise. Ja mis on huvitav,
Kui sa samastad sellega, mis sa näed, isegi kui sa hakkad paremini tundma ja sa ütled, wow, kuule, ei tead mis, ma tunnen nagu kolmveerand terve juba. Ära sa seda kunagi tee, sa ei ole kolmveerand terve, sa oled täielikult terve. Sest et nii pea, kui sa hakkad niivise mõtlema, tuleb mingid teised sümptomid hiljem ja sa langid kohe tagasi, sellepärast, et sa ikka elad selle järgi, mis sa tunned. Kui Jeesus ütleb, et sa oled terveks tehtud, siis see asi on lihtsalt fakt ja sa saad selle alusel elada, kui sa tahad. Või sa võid loomuliku arusaamisega elada ja kui tuul puhub nii, siis sa oled nii ja kui tuul puhub teistmoodi, siis sa oled sedasi, eks ole. Tuleb haigus, oled haige, tuleb mingi teine asja. Aga Jumal on kutsunud meid, et selle nende tõotuste alusel, selle sõna alusel me saame siis osaleda jumalikust loomust. Ja olin siis, ma mõtlesin, et tead, hämmastav asi, mul tuli nagu rõõm südames, ma mõtlesin, et vau. Ma tean, et Jumala sõna on õige, aga nüüd ma olen päriselt näinud, Jumala sõna on tõesti õige. See on tõesti nii. Me saame saada lahti sellest asjast niivõi, see mõtlesin, vau. Läksin restoraani. Sööma. Paari poisiga üks oli John, keda tunnete, pastor John Belgiast. Läksime välja sööma, beefsteaki. Aga selle restoraani sees olles äkki, ma tundsin, et sümptomid hakkasid tagasi tulema. Nagu üks laine, nagu üks pilv lihtsalt tuli ja hõljus ja langes mu peale ja äkki. Ja jälle luud. Ja lihased ja kurk jälle ja palaviku tunne. Kelle meeldib see palaviku tunne? See on jama tunne. Aga see kord jälle ma ütlesin, et mul tuli jälle mul meenus. Tänu Jumalale püha vaimu eest. Ta meenutas, mis ma tegin aastat tagasi, kus ma ütlesin niiviisi, ma arvasin, et ma sain terveks, aga vist mitte. Ja see kord see tuli nii eredalt niiviisi tuli südamesse ja ma ütlesin, et see viga ma enam ei tee. Ja ma ütlesin jälle, ei, sest on, seal olid mõned daamid üle väikse pisikese barjääri istumas niiviisi ka, nad olid söömas ja ma ei tea, kas nad kuulsid mind, aga ma proovisin, ma oleks saanud WC-sse minna, see on üks püha paik, keegi ei segasend WC-s. Ja mida kauem sa oled seal, seda vähem nad segavad sind ka. See on väga rahulik koht, kui sa oled sugulaste juures, see on üks väga praktiline asi, praktiline tunnetus, et sa tead täpselt, kuhu sa võid minna, kui sul on üks tõsine vajadus, et kontakteeruda Jumalaga ilma, et keegi segaks sind. Ta ei ole kõige püham paik, aga ta on piisavalt püha, et saavutada, mis sul on vaja teha antud kontekstis niivisi. Ma ei tulnud selle peale sinna minna, aga ma lihtsalt ütlesin kuidagi vaikselt oma nagu, how do you say, just under your breath, you know, just vaikselt oma ette. Ma ei tea, vaikselt oma ette. Ja ma, aga see tuli ikkagi mu suust välja ja ma ütlesin, et tead, kas need daamid kuulsid mind, vist mitte, sest et nad oleks... Nad ei annud mingi kuri pilk, aga ma ütlesin, et ma vaatasin kuidagi natukene kõrvale, seda ma ei tahtnud, see oli kohmakas. Esimene kord, kus ma pidin seda tegema, kuidagi just, et panna vastu kuratile seal avalikus ja ma ei tead, mis John ja see teine kutt arvab. Ja siis ma siit ütlen niivisi, et ei, sest on kirjutatud. No ma ütlesin, et kurat saad tagane minust. Ma ütlesin niivisi, et kurat saad tagane minust, inglis keeles. So need daamid, kui nad oleks kuulnud, nad oleks arvanud, siis on mingi veider tüüp siin istub kõrval. Aga ma saan, ei, sest on kirjutatud. Ta võttis mu haigused ja kandis mu tõved. Tema haavade läbi mul on tervis tulnud. Nagu Jeesus tegi kõrves, ei, sest on kirjutatud. Ja ma räägin tõtt, issanda ja teie ees, kui ma ütlen niivisi, et jälle sekundite küsimus, seekord sekundite tähendab, mitte jälle, aga tähendab seekord, see lihtsalt samamoodi, kui ta nagu kudagi vaikselt nagu hõljus kohale, ta nagu hõljus minema sama ajal. Jumala sõna, sa pead seda käsitlema. Halleluja.